Дзӕуджыхъӕуы ӕнтыстджынӕй кусы Яндекс лицей. Йӕ фӕрцы нӕ горӕты байгом сты компьютерон программӕты курсытӕ. Проекты сӕйраг нысан у хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн ахуырады ног фӕзилӕнтӕ амонын. Лицеймӕ бацӕуын бафӕндыд 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдонӕй равзӕрстой ӕрмӕстдӕр дыууыны. Ахуыр кӕндзысты къордгай, фӕсивӕд зонгӕ кӕндзысты практикон хуызы теорийӕ цы райсой, уыцы хъуыддӕгтимӕ. Лицейы ахуырдзаутӕ аразын базондзысты алыхуызон компьютерон ӕрмӕджытӕ, эксперименттӕн хатдзӕгтӕ кӕнын. Ӕппӕт уыцы зонындзинӕдтӕ сын амондзысты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ Яндекс лицейы. Программӕ кусы Уӕрӕсе 131 фӕзы. Цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц фӕсивӕд сӕ размӕ ӕмӕ ахуырады сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. И еще раз молодцы! Спасибо. Хъулаты Аринӕ ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы фарӕстӕм къласы. Ацы аз дӕтдзӕн паддзахадон сӕйраг фӕлварӕн. Чызг цавӕр ахуырадон предметтӕ равзардзӕн, уыдон рагӕй сбӕлвырд кодта. Се хсӕн сӕйраг информатикӕ. Фӕлӕ фидӕны цавӕр дӕсныйад равзардзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ уал ныры онг йӕ тыхтӕ фӕлвары Яндекс лицейы руаджы. Уый абон ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ кадджын уавӕры бакъахдзӕф кодта ног уӕлдӕр ахуырадон бынатмӕ. Ӕз ацы лицейы тыххӕй фехъуыстон мӕ мадӕй ӕмӕ ме мбӕлттӕй, стӕй ма ахуыргӕнӕг дӕр мын загъта, цӕмӕй ӕз апроб кӕнон мӕхи ацы лицеймӕ. Фыццаг ныффыстон тест, уый уыди сӕрды кӕроны, стӕй фӕдзырдтой мӕм собеседованиимӕ. Уый фӕстӕ ӕрбадзырдтой мӕ мадмӕ ӕмӕ загътой, цӕмӕй ӕрбацӕуӕм абон ардӕм. Яндекс лицей, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый Уӕрӕсейы кусын райдыдта ӕртӕ азы размӕ. Нӕ республикӕйы ахуыры ахӕм хуыз фӕзынд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ информацион технологиты разамынды хъӕппӕрисӕй. Сӕлбиты Алан нын куыд радзырдта, афтӕмӕй лицейы куыст баст у нымӕцон технологитимӕ. Йӕ сӕйраг нысан та у хъӕугӕ специалистты бацӕттӕ кӕнын. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав мӕнӕн бахӕс кодта бацархайын, цӕмӕй нӕ хуыздӕр сывӕллӕттӕ, нӕ курдиатджындӕр сывӕллӕттӕн гӕнӕн уа ног зонындзинӕдтӕ исын, нымӕцон технологитӕ стӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ нымӕцон экономикӕ кӕй хонынц, фидӕны царды бындур чи уыдзӕн, уыцы хабӕрттӕм нын цӕттӕ чи уа нӕ фӕсивӕдӕй, ахӕмты бацӕттӕ кӕнын. Мах уыйадыл Бацыдыстӕм Яндексмӕ, курдиат бахастам, цӕмӕй нӕ республикӕйы байгом кӕной Яндекс-лицей, фыццаг лицей Кавказы республикӕты хсӕн. Ацы лицей Цӕгат Кавказы федералон зылды у фыццаг. Ивгъуыд азы конкурсы хуызы нӕуӕдз ӕртӕ сывӕллонӕй равзӕрстой дыууын. Ууыл куыст нӕ ныллӕууыд. Ацы аз ахуыргӕнинӕгтӕ фӕфылдӕр сты. Ныртӕккӕ дыууын бынатмӕ цыдысты 193 адӕймаджы. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы курдиатмӕ гӕсгӕ авд бынаты радтой Мӕздӕджы районӕн. Ныры онг лицейы ахуырдзаутӕ равдыстой стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фароны ахуыргӕнинӕгтӕ цы ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой, уыдон ӕппӕт Уӕрӕсейыл айхъуыстысты, анхъӕвзыдысты ӕмӕ нӕ хуыздӕр сывӕллӕттӕ иу гыццыл ма сӕ хъуыди, цӕмӕй Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй хуыздӕр суой. Уый ууыл дзурӕг у, нӕ сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ куы дӕттай ӕмӕ сыл уды зӕрдӕйы хъармӕй куы хӕрзаудӕн куы кӕнай, уӕд ӕвдисынц тынг стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Нӕ сывӕллӕттӕм кӕсгӕ ӕз ӕмбарын, махӕн нӕ куыст дзӕгъӕл кӕй нӕу, уый ӕмӕ Ирыстоны фидӕны нымӕцон дуджы бынат кӕй уыдзӕн ӕмӕ кӕуыл банцой кӕнӕм нӕ зӕронд, уый дӕр уыдзӕн ӕнӕмӕнг. Лицейы ныридӕгӕн кусынц дыууӕ зындгонд ахуыргӕнӕджы. Уыдон бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд программӕ. Уый фӕстӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр рацаразынц. Уый сын фадат дӕтты зонындзинӕдтимӕ бирӕвӕрсыгӕй зонгӕ кӕнын, цӕмӕй бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын сӕ бон уа. Ӕрӕджы Яндекс лицейы минӕвӕрттӕ бацагуырдтой нӕ республикӕйы курдиатджындӕр рауагъдонты, цӕмӕй сӕ тыхтӕ бафӕлварой Уӕрӕсейы хуыздӕр куыстуӕтты. Ныфс ын радтой, сӕ мызд ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл кӕй уыдзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Гаглойты Сергей. Ахӕм хабӕрттӕ.